Haji Bible khuleno phunukjak mani duini 12 ni simi sing khnalai tonglai mano bono thangnayo sing Pergam mothani background mothani simi tamtamo laibuma sengjaka tamtamo kha singamno khnalai kya ke o mothano sing bobahai motha ni nukha hamale a motha sengsar bai kiringjak motha amotha sengsani to mungsang bai gdaljak motha hani sing nukha tei o mothao kwbangma dormiyo rajniti bebak jaga active politically bebak jaga active aun bagai sing nukha tei aro Babyloni dormo bahake a Pergamo phaisok paikha belai history kolokma khe background kolokma khe sing khno laikha ke phari sing tinio o Pergam ni history belai kolok kotor abo sing sasin sayo sabaiya haibar sing short ke khna laikha tinio sing khna lainai baroni simin sing pori thangpi nai oro sing nugo Pergam ni mothani suarino hai hunui shohordi oro sao Pergam ni mothani suarino hai hunui shihordi tamosa babai ninui sengkubuk tuijak a borok o kok no sao Jishu Christo sababo Jishu Christo babai ninui sengkubuk tuijak ni sao aboni mane no soi ni sengkubuk ni kok no saya sing Bible porike saimano abo kaitini kok no sao Hebrew saini barao sijak tongma hai kaitini kokong kha babai ninui kubuk abo yang nangui thango hake aboni ortho tamo aboni ortho no sing khna laika thanglayo tamo a babai ninui sengkubuk ni ortho no kha babai sadigi phiogo te babai sadigi bichar bo khlayo bostumo kaham bai hamyano sakago kubui no kubui hini phunugo tatal no tatal hini phunugo a kaitini kok tamo buljagi tongmano saitu buo soi poito khlani rokno hoijak tongmano phunuk jago aboni mane no a kaitini kok kubuni orthongkha tei sini bukhao yoro hini so sumsok no saimana manmani bisingti sini bukha yorjak mane okok no sao tei aboni orthongkha belai phan ganang tei kathang tei nangui tongo tei kubu yang nangui tong hini sao singabno khana laikya verse 13 no tamsa ning boro tong ang sawi mano Jishu Christo sao Pergam mothano ning bo jaga tong politically spiritually physically ning bo jaga tong bebak kaitor saimani tongo bongkha omniscient bebak nuknai kaitor bebak sinai kaitor bobai sing huijagi de manoba bebak nugyapon kaitor bebak saimano aboni bagai kirijak nai kake kaitor simise abon bagai kaitor tamo bo bebak saimano mungsa huimang lag bobai ekmatro sini bisingni kokno saimanai kaitor bo simino shaitan saimanya norok bahaka ona shaitan saimano nei shaitan saimanya shaitan ongkha experience by se bo antas khlayo bo adoni simi tini sidora borok kaboma lama koror rimani boni bisi experience nonu kangken bo saimano bo omniscientia bo bebak saimano bahaya kaitor simi se bebak saimano acha oro singnugo ning boro tong ang sawi mano boro shaitani asuk thayung tongmani arono ning tongo bo jaga tong shaitan je jaga tong o jaga ono sing tong ni thik sini obostha bo bahaino shaitan tongmani jaga ono sing tinio tongoi tongo hake aboni ortho tamo kisanai leno 2 Corinthians chapter 4 verse 4 shaitani asuk thayung imani aboni ortho tamo aboni kok mang tamo oro sawo 2 Corinthians chani sairo borok poito khlaya tamni hinba o sangsarni matai hamya bai boroni bukha koboloi tonjakha a matai hamya boroni mokono nugya khlaima bai borok kaitono kosol Kristoni singsasani kothoma kaham rinani pohono nuglia oro singnugo tamo borok poito khlaya poribeso singtongo yang na kake bebono poito khlaya mangse au bai gadalai thangnani au bai kirengi thangnani bisike karakhe tongana sing poito khlaya mangse sini o gana gini o borok bai kirengi thongnan bagai tei kaitoni pohor singsasano phunugui thana nangnai ama hai jagao sing poribeso tongo tei tamo tamni hinba o sangsarni matai hamya bai boroni bukha koboloi tonjakha o sangsarni matai hamya bai bukha koboljak ni kasar majaro sing tongo
te amate hamia borni makolno nugya khlaima bai borok kaitono kosol Kristoni singsasani kotoma kaham rinai pohono nuglia ni borni tamosaro nugya pholao ondongjak er mane sengsar ha ganangai je kaitono mainyaro bepangno pholao mokol kana amloi kotoma gaham borok yasagi manja kotoma gaham borok buji manja ama hai jagao sining tongo haike bisike poito karakhe tona nang kaitini kok bai tona nang tei kaitor Prabhu Jisu Kristo saimon sing bo jaga to abahai tei ekjohon 5 ni 19 thangana sing soitani asuk thaimo tong mane aboni mane tamo ekjohon 5 ni 19 single kaitoni busarok se henui sing sawi mano tei bebak sengsarke soitani yagok laijak sing tiniwo kaitoni busa আর যে কাইতনো পয়তো খাইরক তামো অর বাইবলতা সাও শয়তানি জাগো ক্লাইজাক অমাহাই জাগাও নিং দङ চারদিকে ইয়াপির সাকাং কেন ফাতরা খকেন পয়তো খাই মাংসে আও বাই কিরিং তনানি অ শয়তান আসুক খাইমো দङ তনানি পয়তো করাকে দङ তনানি সিং বিসিকে রেডিও না বিসিকে কাইতনি কক বাই কুপলুং না অর অ ককনো সাওয়াম বাগি সাও নিং বড় দङ আং সাইমন নিং শয়তান আসুক খাইমো পয়তো করাকে দङমানি কাইতর হামজাগো তে ইপিস হয়নি বারো তাম সাইদি sing sao bai soba nangai tong ipis soini baro sing borok bai soba nanglaya tamokhe nokha sakani matai hamyarok bai phia a monakjak mol hamyani bugra rok bokhor rok tei sungsani phan gnang rok bai se soba nanglayo nisam chini uddesho tamo sing borok bai judu nangnan diba borok bai rilanyan diba hi oro sao sing borok bai soba nangmani okhoi rahani sam শয়তান bai mana go tongjak pholarok baise sing soba nanglai ni so obo pelai gombir bishoy sing khoroksa borno jisu to bunani a শয়তান nori rohana bisik phan nangna a শয়তান manak ma klaijak no sing segi jisu to bunani mathangmani oto bui phaimani sing a je samung kotor abo sing tinio jisu Kriston bisik ti saiman kha tamo sing শয়তানি asuk thaimo tongoi tongo abon bagai শয়তান asuk thaimo tongphano kolosai 1:16 tamsa ta kiri dihni saw tawana dihni saw tamni hinba bo baisa kaitor sukna habai o sungsar ni joto manirokno snamo matai rok khoda rok bugra rok tei bokhor rok bai nukjagya phanong thun nukjanai phanong thun bebak manunyo snamo kaitor bini yaktei bini bagai bebak no snam khani mane o je sungsarni a শয়তান rokong thung bebakabo Jisu Kriston yaktei snamjak mai ege sini kiri thai kiri agino kaitor Jisu Kriston meseni paikha ege sing thanglai naro poriphine toisa eke sing saiman kha tamo ning boro tong ang sawi mano শয়তানি asuk thayongo sing tongo akeo শয়তান asuk thayong tamo sing saiman kha শয়তানি asuk thayongo tongmani arono ning tongo ning ani mungro mui tongo শয়তান tongthani ani bagai soi sakyong nai entipa butharjak phurobo ning ano poito khaya ongya ni so o satta mo thawo khoroksani bumung kao abo mung kha entipa bopela ke poito kara kongmani bagai Jisu Kristoni bagai butharjak phano theinyani jorao phano boya kaira hini saw hage entipani kokno singki sawan suklai ro entipani bumuni or thongkha against all bepagni birude kaituni bagai entipasni bumuni or thongkha against all ang kaitor bai ja sakalai pan tongnang nai buija phano hintung kono compromise kri ani Prabhu bai ang tongnai buija phano hintung okok ne or thongkha against all bo aro tamosa শয়তান tongthani ani bagai শয়তান tongmani jagao ani bagai soi sakyong nai entipa butharjak phro phano tamsa ning ano poito khlayong ja ni so hake entipa no bahai ke butharka tamni bagai butharka hamale a jorao pergamni jorao raja rokno ma khulumo khulumi hangka ke tamo khlai hamale bono buthari payo hake entipa bo thik abai kono bono tam khlaikya a roman সম্রাট dong no khulumna bagai rohori rijakha bo khulumria gosilia bonotam khlaike hamale Jews ni kaisa matai ni aro barona bagai kaisa pitolni musuk snamjak a bohogo hongke borok dajanai jat amake borok dawi tolati hor dewi bol dewi boil khlai butharo nairi a kathang tongprobo asik siri khokana haipano Jisuno yakaira abon bagai bible boni kok phayo bisike poito khara khebo Jisuno yakaira khaike bo ni poitono singnailen bo bahike bo jorao asik poito krakhe tongmao sini siring thai belai no tongo puilangka ke number 1 boni poitono toi singnai lenai he made a choice to serve
God over Satan. Shaitan ni slai bo kaitor no choose khlaika khulumnani bagini. Punukjak mani duini noyo to sing nukhano. Poriwan tai sai nai. Ning tek to manmano ang sawi mano ning grui haipano soino ning gnang se judai ong yawino sing judai hunui hinnai rokno nono hamya samani ang sawi mano borok ongkha soitani borok soitan ni femlok mung soitan no khulumnani amahe poristiti phaipano bo abno yakari tam klaikya kai to no khulumnan bai bo sus klaikya soitani sakao kasawi nai 24 naile no 2024 a 7ta mothani bisingono boni poito khlaimani sakki singluknai Pia thuati rawo tongnai norok ni bere teirok a hamya phurungma tui tonglia a borok soitani bisingni kok hinmano norok srenglia ang norok no kok sawo ang norok no tei poja phinlia niso soitani a huija kok no bo nalia niso soitani kok no bo na se nalia soitano khulman bai bogose gosilia on bagai bo kai to no khulman bagai kaisa commitment kaisa choose khlaija number 1 number 2 bo kai torno jotto nislai kusugo te hamjak pukman no phunugo bebag nislai bo bonia sak mang nislai bo kai torno hamjak nani bagi sus khlaika obai ke hamjak kai toni bagi thimane sabotong bawo poito krak khoroksa boroni bagi simin সম্ভব শয়তানি influence by tamong probabong liya শয়তানি যে makal koma bai bo tamong probabong liya he did not allow Satan to influence him bo sak no allow khlailia je shaitan bono probab khlaiman tungni Rom 12 ni 1 abo bainyo takhuro kaitor sing belai khe singno belai khe maya sawi tongma bai ang no okok sawo kaituni thani puntok ratharei ya pharma hai norok kthangei no sakno kaituni thani ya phardi antipas pura kathangei kaitono pura ya pharka joro joro sing kaitono pura ya phaida saiman soisoni suri mungtamo oro toroi thangna ji soisoni worship tamo singroi baro to thanglai phailayo haipano sini soi worship khulumani tamo no hinjang nadi kaituni thani pumtok rathare ya pharma hai noro kthangei no sakno kaituni thani ya phardi bini yago ya pharjana tuikhe phia bo bai hamjana tuikhe sakno ya phardi omose soini suri mungbabo sakno kthangei pura ya phardi mani omo hai khese norok suri thai singje soisoni worship tamo hin male ang kaitorno 99% ya bisi pura 100% kaitono ya pharnani antipas abono khlaika 100% ya pharje ya ke babai khlaimangla kamo 100% ya phaire hangka ke sini ki hisapan to mong hamya suak ning mane ki hisapan khuri sapan to rogoi thangnai 100% juli ya phaire hangka ke 100% ya phaire hangka khoni ki hisapan chai to ngano mui to khainang di kaitono juli totally ya phaire ke sini ki hisapan ayang nangja ke sini ayango kihisapan hamya jinis naragi ton nai ning tauni baning kaitono pura ya phaira hake kaitono pura ya phaira ka ke sing as hoite na influence sing dakni thera oi thangnai awon bagani norok kabangma poito khlani nugo na jisho kabangma phaijak kabangma sujak unong nong naita jisho phaijak kabangma nong nong naita example kangma nong nai norok aboro ekdin salsa khasika haipan tam khlaika pura kaitono ya phaira ni bagini awon bagani norok siklarok pura kaitono ya phade hike obose soisoni worship ni saw hake antipas tam khlaika pura kaitono ya pharka thing aro nugo te kaisang ke poni aro tam nuk male he did not love the world of Satan ni saw sungsarno bo kha bera sugui hamjagui to ya kaitini slai poriwano ek johon duini pono thangleno sungsani manai maina phano jisu bai chaila na kawang borok sakri mai khe girja khlaya tongo rang income kuri khe girja khlaya tongo sungsani nogo sajanai ningjane kuri khe girja khlaya tongo kintu antipas abahia ang pori thangnai norok o sungsano ta hamjak di nai tam saitong o sungsani manai khuni nango phiaba aro bukhata bera di ni samase sakri maya phano kaitor kathang mathangjak mani no mankha boyfriend ang bai kagui thangpano girlfriend ang bai kagui thangpano jisu bai ta kag di okok samase na kabong borok khoroksa sikla au mini jaknai kokhaipano tamo sa sai manano ani gana kungni cheraino angama onek borok ban malaika sajana bagai nyongkhana narang te gija phailian tamukha ani burui girlfriend anu break up khlai dikhani hai abu jisun tam chai tong ba yang hingkata hai panang thangli ani hake omahai tana oro tamosa norogo sungsano ta hamjani awon baldeno ang jisun selai mungsa sing mananya hamjani to kaw mali akhang jisu bai kuri hani blena
oro saw norok o sungsano ta hamjakdi o sungsani mungsano phano ta hamjakdi sungsano hamjak khele norok aphano hamjagui manya abon mane tamba sungsani kun ekta mani seni nango abon bai khasina nango abon bagi hamjakma tongphan tamo jisuni slaiya abono maya phanang ko nongya baksa borok life success ke poito beli thang ani life success ngya ang sakri ma yang utong khang exam ka mari khang girja thang abai borok bang malayo ang bar saw norok bahai ke abai thancha khai khlaini ni ya jisu baya sakri ni paper bahai ke ning egloki khlaini ang wansu abon bagai kono jaga khata bel tamni hinba o sangsaro tongmani beba khamya musung marok mokol bai nugui manna musung marok na o sangsani mani rokno tui kung sukma rok omoro beba no aphani aroni tamsaka phaimani ya o sangsani phaima seni obo prolobor ang bagai sangsani manui sing khasina nango khaina nango phiaba abo maya khang kaitor bai kuri khaba hiya o kogno samase aro pura khata bera dini samase mathai 10 ni 32 antipas ni tekaisa swabab sing saimano bo যে কোনো পরিস্থিতি যিশুনো গছিখানা কাউমা বড় যিশুনো গছিনা লাসিও আং যিশুনো পয়তো খাইনে হেনি সানানি লাসিও কারণ সিনি তো মুং আবো এলাও খাইয়া সিং এমন তো মুং তংই তো আং খ্রিস্টান ni সানানি যিশুনো পয়তো খাইন সান সুরাসে লাসি মুং রক ফায়ো মাথায় 10 ni 32 পরিবানো লুকু বাসকাঙ্গো আনো গছিখে আং bo sukna hani aphani baskango a borno gosina hini ano tuita lasi dini tamsa sakri ma ke buya wayong thong sing musung kai lebarong hage awayong thung sing musunguna tamnei karna bo kaham jisuno man obo tebo kaham ni kaham obo to saiman thung bui bebang no saiman thung aro huijani kuno kuri an bagai loko basngo anogo sike angbo bono sukna ha apan basngo wasana hini chau talase jisu krishna tui ake sing antipas ni tekaisa tam nukha bojo to poriস্থিতি o theimani jagao phai ponjoto a hor sokjagoi tongka rukjagoi tongprupano bo tamkha jisuno gosika 1 Korin 11 ni 2 thangano 1 Korin 11 ni 2 antipas ni swabab no sing nai tongo bo kai tini kokno puila o tonikha hell first the word of god kai tini kok sing poito khlani bagi puila tongna nai abo khel kai tongdi kai tini kok se sini joton thlai nangkhuk mani pholoni samung bo kai tini kokno joton thlai puila o tonikha ni saw ang no kaham hino tamni hinba norogano muitu khlai mang tongo pia ang phurungui klangma haino norok tongo ni saw a je kai tini kok phiringjakma abono puila o tonikha ni saw antipas kai tini kokno puila o tonikha norok siklarok bo puila o tamtona nangnai kai tini kok sungsane dunia dari raja phanong tong thungang raja mana nai to raja pus puila ya sakri puila ya kaitor prabhu jisu kristo puila amoni mane no ani life success ongya kokya jisu kristo no puila to ni mabai kaitor nini bagi wan suk nai kaitor kaham no khlai thangnai nini bagi haise te tit ek ni sullo bo sakao kaham bising ka hamya mai ke tongle sakao je he bisingo bahai abai ke bo tong khai ni sau acting life to nyan je kabangma borok acting khlayo kabangma christian acting khlayo buini baso kaham suri thango কিন্তু লাইফ বিসিং বেলাই হামিয়া আমন বাই অ্যাক্টিং আবা হাইরনো কাইতর হামজাগিয়া ফিয়াবা এন্টিপাস অ্যাক্টিং খাইয়া হানি সাও সাকাও যে হে আহাইনো টিট এক নি সুল্ল পরনায়াং সিং কাইতনো সিনিও হিনি বরক সাও ফিয়া আ সামাকক বরকনি সাবং বাই খে গঠগিয়া বরক গংখা সেলেংমা সিংসা কক খানায়া মুংসা সামুং কা হামফানো খাইয়া সুগিয়া হানি সাও কাইতনো সিনিও আং কাইতনো সিনিও ang bunisla kolok suri mano ang ko kaham sai thangi mano na ang speaker kaham mong ithang kata salsa fighting bai ba bohai ko kaham sanai kri kintu a kok ni mote tongya obosuk bara tatal obosuk bara acting khaini te kri aun bagai antipas boni lai pom hai kri boje hei tong ahaino kristong kha obahai borno hamjago sakao je hei bisingo bahaino duita jibon khlainai no ba hamjagya phonok jang mane duini doso thangan ang pai man digen thango phonok jag mani duini doso tamsa thipano thaitung ano yak takar dina duini doso tamsa ning satok jana nai tong mano ta kirdi phaitung ta je phanong thung ta kirdi khanadi shaitan no am jokna bagi noroni bere baksano alongo khiklayano norok noka salti jora tuise tekto manano thipano thaitung ningano poito khlaitung di hake ang mano langmani mondogri nai enti pasaman khlai kobrena thipon thaitung bo poito yak aliab lena kabang ma borok abai tak phano khlaitung han bagai phade sing
Antipas ni kok no tui sing laikha sing tamo sing khan laikha hamale bo shaitan no seba khlailia na Jisu Kristo no je pro shaitan phayo no gano khulumdi ang no sungsani jolma jolsar ni tam chaba bo sungsani bebak seri ni ni saw aile boni no a sungsani mani phaibro dang Jisu no yakari thangnai aboni bagi no sing bebak ni seba khlaiman sele kai to no seba khlain sing commitment kaisa chus ma khlainai Antipas hai tei kai to no jo to ni slai sini hamjak ma rina nangnai kai to rabo nayo karon bono aboni manna ni jugoba tei sing naikha shaitan ni phurungmung rok shaitan ni tomung rok bono probab khlaimanliya sing abono nai lekha tei nai lekha bo shaitan ni sangsar no hamjakliya sangsar ro khabera sugui tongya abono sing nai lekha tei Kristo no jo to thayo bo gosimani tei kaitini kokno puila oto ni mani no sing naikha tei acting na sakoke kaham bisingte hamya mai tongyawi botam khlakya bisingo saka je hei tong haino mane kha kufur borok hamsa jakini himana bonta borokni bagai no kaitoni ha akesing phunuk jangmani duini doso naikha bo paithak jora poito krakhe tongkha singabno nai lekha tini wasing jora no ke shaitan tabu phano masa masu borokno lama koron bagi chai tugui tong obono pori amathak sini ek pitor porlayano khulukdi obono pori mathak sini ake shaitan chai gerang ba shaitan chai tugui tong Antipas no mai ketang khaba te khoroso nai tung aita Antipas nang influence khlai mai ketang khaba te khoroso borong nang nai tung aita shaitan ni songsa bo shaitan asugui tong hinong tawan suk di singse pogo kai tano surinen singse kai tano sunan belai pogo shaitan no sing sujuri bo phaini ni bagi han bagi kabangma borok saw anga sik suri tongo tamni an noga mahi problem phai amahi borok sabai gijao anga sik suri tongo tamnan jera kok khanaya nini sere no gijas tu huya phaijinai ble shaitan no ning sujuri tongo amai kabangma tam saro ek pitor pas ni ato omono pori no mathak layan sisai tongdi pholao tathuri selanai kostongnai phiha pholao tathuri ang norok bai ang prai somoino potiti saptao nang kaitor bai kaitini kok thai kok bai ang sajagoi kiringi tong haipanani jora o ani extra suri mani ani kuriyongi thango jira kubui kok lengmani bagai jora sak soyang mani bagai abo phayo haipano ang saimana he suriya ke problem tong amon bagai tam khaikya elam ri mana khatao dati basai phano masuri nai dati basa phain masuri nai khub kos tongo chaitero go basanani tere tau na obbas ma khlainai kai tonu sible kai tonu sunan chinago sisai ma tongnai pholao mutrita thangdi sisai tongdi nai tongdi mi saw ekdom sotorko boyang tamong beba noroni kenari sona kenari shaitan kenari no chawi pura paine kena hangake tamsa shaitan singho pungja khaike khoroksa sukno morok na pagai yang nai tugui tongkhani so obo belai kubui ko nuni gana gini shaitan himi tongo thangi tongo no warnani bagai nai tongo karon no maya tawni banding kaitini kok bai tongmani bagai je pro ning saisungo ano mera bobo kamaba dol bai je tongya saisung lamau thangi thang bono sajak sinaita je mera zabara kakhlang sulau tlang jagya saisung simi peto wangoi tongo khari meya khasigi meya sajagya bono warjak sinai blena haidibana